geldik de oraya gittikten çok çok geldik. Sen ne yapıyorsun? Neresin? Arkamda gelir şu anda. Belki takımın açtığını sorabilir diyorum. Tamam. Şile tarafa döneceğiz. Önce tarafa da haberin olsun. Hani buradan sonra. Hayır hayır. Şeye döneceğiz. Eve orayı sonra döneceğiz hani. Dönüşte uğrarız bir şeyler. Hani... Tamam da tamam beraber görüşürüz. Tamam ben geçiyorum. Teşekkürler.